Ljudi moji, moji ljudi. Evo, sezona se je začela na puno, skoraj, pa se ni, ne. Imamo malo vmes pravi, malo delamo, jebi ga, taki časi so. Nismo pa, stagniramo, ne, delamo mi na polno. Je tak, mačo? Je tak. Glej, novi produkt bo kmalu, polno tega bo. Jaz vam povem, držite se, poletje bo, vročina bo, mrzl pa še. Ajde, držite se. Dragi naši, to je fucking bir, je nared za željo in za mir. Nova pot vam podarja ga iz srca našega, v vašega primerno najbolje. Mater, ko paše. Fucking bir. Ej, fucking bir vam daje